Mamahaw natin yung mga idol, kagabi di ay nang hiwag mi. Mo na nga kakuha mi kasag og kaning agmang. Daghan kagabi mga kasag mga idol, labi na dito sa bunbun dapit. Grabing kasag yun. Ang uban kasag among nakuha na nga kabuhi yun kay among gigamit manggod nga pangtusok. Usara ka tinidor daw among hiktan sa goma. Pagtusok na ako na idol, dili maglubong ang akong gigamit nga pangtusokay kay tinidor agkabaog man akong gigamit nga tusokay. Mo rin niya akong mga kauban gabi sa pagpangiwag. Abtik na sila paghawid sa ispat. Karon buntag akong kuha ato dagi sabaw dai kaning agmang og kaning mga og kasag. Lami yun kayo maghigop og sabaw mga ka-idol, labi na atong kuha. Busa karon gabi balikan yun na ako na kabuhi. Himuan yun na akong pantusokay nga haid kayo kanang dili mabawog. Perting saya nga gabi kay dagko kayo mga kasag na nga kabuhi kay tungod sa akong gamit nga tinidor akong gamit daw gikta lang sa guma ang iyang sumpay panghawiranan. Pagtusok lang ako di pa kadulot sa luyo sa kasag.